Salut à tous, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je partage avec vous la recette du Fluffy Slime, toute simple, très facile à réaliser et en même pas 5 minutes. Alors, petite précision, lorsque je regardais des vidéos de slime, je voyais toujours dans les commentaires des personnes désespérées. Ça ne marche pas, je n'y arrive pas, je ne comprends pas. Faire du slime, c'est très facile et ça ne doit surtout pas coûter cher. Il y a seulement 3 éléments essentiels et une fois que vous aurez compris cette technique-là, vous pourrez tester tous les dérivés qui existent. Pour faire cette recette, j'ai utilisé de la colle Cléopâtre, de la mousse à raser. Ensuite, j'ai été à la pharmacie acheter de l'acide borique, en flacon ou en pipette, c'est au choix. Enfin, pour colorer mon slime, j'ai simplement utilisé des surligneurs. Commencez par ajouter dans votre récipient la quantité de colle que vous souhaitez. Il faudra simplement rajouter la même quantité de mousse à raser. Ensuite, j'ai ajouté quelques gouttes d'acide borique, il vous suffira d'en rajouter au fur et à mesure. Notre slime commence à se former et à ce stade, je choisis d'ajouter de la couleur. Pour ce faire, j'ai simplement ouvert mon tube de surligneur et j'ai récupéré la cartouche qui était à l'intérieur. Il y a de l'encre et c'est ce que je vais presser. Et on peut voir que ça m'a donné une très jolie couleur pistache, vert pastel. J'aime bien. Rajoutez l'acide borique au fur et à mesure, malaxer, rajouter de la mousse à raser, c'est comme vous voulez. J'espère que cette vidéo vous aura plu. En attendant, dites-moi dans les commentaires si vous y êtes arrivé et je vous dis à bientôt pour une nouvelle vidéo.